ndiye mwina ine mbale pamene ndikumaliza nawe kucheza kwa kanthawi kakatali kachonchi, ndi ndi funso lomaliza lakuti kodi lero litakhala kuti ndi tsiku lako lomaliza, ndi milandu iti imene ungafune itafufutidwa kabokosika kasanatsekedwe? Ndifunse, ndi milandu iti imene mungafune kuti X-ray special machine isanatseke tsiku la imfa yanu lakuchoka kwanu ku dziko lapansi isadatseke? Ndi chiti chimene mungafune kuyipempha special X-ray machine kupyolera mwazi wa Yesu Khristu kuti ikafufute? Chifukwa buku la Yesaya likutiuza kuti angakhale zoyipa zanu zitakhala zofira ngati kapenzi, imati nchitire umboni kunena kuti ine mbala amene ndakulankhula za chiweruzochi nditachiona chinthu chimenechi mchipembedzo changa chakale chakuchipembedzo cha Satana, ndinachiyesa chinthu cha mtengo wapatali kuti ngakhale panali chisangalalo, kunyada, kukondwa kwa zinthu za nthawi yapansi pano, koma ntaona kuti tsiku ili likamadzafika kale recording machine kamene kanjambula mbiri imeneyi kasadatseke, ineyo ndichitiretu changu kupita kwa Mulungu ndikutaya zonse, koma kuti ningokonza ka special X-ray machine kuti mwazi uwa Yesu umene ndivivwinikemo mwakugwada kwanga ndikulapa kwanga kwa machimo, special X-ray machine, mwazi wa Yesu ukalowamo mu machini amenewa ndi umene ukafufute rekodi yonse kapena kufufuta tepi yonse nkuyambiranso 1. Umenewu ndi umene ukapange rewind ngati ndiubwereranso 1 lero, ndiye kuti recording machine yanga inapanga rewind kufufuta nkuyambiranso 1 tsiku limene munthu ukutembenuka mtima. Chifukwa chake pofunsa kuti kodi iwe litakhala kuti lero ndi tsiku lako losiriza, kamachini kakoka recording machine ikutseka, ingapite ndi chithunzi chanji kamera imeneyi, tape imeneyi, recording imeneyi, audio yako ingapite itajambula zotani za moyo wako? Audio yanu, kufotokoza kwanu, kuchita kwanu, recording yanu, X-ray machine zojambula zanu, masinapu anu, antchito zanu, angakhale kuti ndi otani, kutakhala kuti tsiku lako lonyamuka ndi lerolo. Ungakanene kuti udali motani? Chifukwa ine nzako ndikufotokozani ndidachita mwayi kuti khomo special X-ray machine lisadatseke ndidakali ndi moyo, nditaumva mfuwu yokera ku buku lija timawerenga la Yesaya la Yeremiya lija, mfuwu wodandaulira kukhola la Mulungu, mfuwu wodandaulira ku dziko lapansi, nditaumva ndinachiona cha mtengo wapatali kuti mmene ndathana ndikupezana ndi Mulungu kumasomphenyawa kwa tsiku lakutembenuka mtima, monga mmene ndakufotokozera mbale, mayeso ndi zowawa ndi zabwino zokhumbirika za dziko lapansi zimene tinali kutaya, timazitaya tikupita kukamba zopweteka, timayesedwa, koma tidachiona cha mtengo wapatali kuti ayi ngakhale zili choncho, koma ngati ndapeza mwazi pano, ulowe mkati mwa kamera ukachite rewind kuti tikayambirenso 1. M'bale wanga, tsiku limene ungali ndi mwayi wakuti ungapange rewind recording machine imene kuti ikayambire 1, ndi pamene uli ndi moyo, pamene ukulandira Yesu Khristu, ndikulandira mwazi wa mtengo wake wapatali wa Yesu, umenewu ukuthandiza kuti recording machine, X-ray special X-ray machine ipange rewind ikayambirenso 1, ndi umayamba kusamalira akazi ine ayi, kuba ine ayi, kuledzera ine ayi, ufiti ine ayi,
kutamba ine ayi nkumayenda kuti kamachini kachatsopano kamakayambira pamenepo. Chifukwa chani? Mpingo sumafikira muyezo okafufuta recording machine. X-ray special machine imeneyi sitheka kufufutidwa ni ubatizo. Sifufutidwa chifukwa chakuti unadya mgonero. Ayi, ndi mwazi wa mtengo wacho wapatali wa Yesu Khristu umene umakafufuta. Ukafufuta sopano batizidwa. Ukafufuta sopano idya mgonero. Osati idya mgonero zili chang'alang'a. Ubatizidwe zili chang'alang'a. Machiniwa akuona akujambula mwayi umenewu ulipo lero pano. Ambiri tuganiza kuti ka X-ray machini kamene katinga kaposiseni madzi. Sikaposisidwa ndziwe kapena damu lokumba ntchalichi. Ayi, kapena ubatizidwa kuchapa katatu kanayi kachatu kanayi kuchapa litsiro lakunja. Machini awa X-ray machini mene sifufutika ndi zimenezo. Ndi mwazi wokha wa Yesu Khristu kuchokera mukuzipereka kwako ndi kuvomereza kwako. Zinthu ziwiri zimenezo ndi zimene zimakutenga iwe kukupereka pamaso pa Mulungu, ndipo Mulungu amene amachita chothekera ni mwazi umene uja ndi kupanga liwaindi kufufuta zonse diriti ndi kuyambiranso wani. Udirite zimene X-ray machini inajambula pa zaka izi ndi mwazi wa Yesu Khristu kuchokera mkulapa kwako. Sindidziwa madzulo ano ukumva bwanji. Lero litakhala kuti ndi tsiku lako lomaliza, ndi ziti zimene ungafune kuti zichotsedwe. Tadikira m'bale wanga, nditawerenga nawe limodzi mawu amene akupezeka pa buku la Yoweli chapter number 3, titawerenga vesi yake ya number 12, tidzipita mpaka pamene tikalekeze mwina mpaka chaku nambala 16 uko 12. Agalamuka a mitundu nakwerere ku chigwa cha Yehosafati, pakuti ndidzakhala komweko kuweruza a mitundu onse ozungulira. Akuti agalamuka a mitundu onse amene akuzungulira ku chigwa cha Yehosafati, pakuti ine ndidzakhala komweko kuti ndikaweruze koma a mitundu. Amayi ndi abambo, chiweruzo cha Mulungu sichikungochita ndife tokha akhristu kuti pakuti tazipweteka tokha uzilowesa mchimenechi. Ayi, Mulungu wakhala akuweruza ngakhale anthu a mitundu ina, kwaweruzira kuzabwino kapena kwaweruzira kuzoyipa. Ndimafuna tinene kuti special X-ray machine imeneyi ndi imene ikanene kwa mitundu kuli special X-ray machine yawo. Inu Aisraeli ana Mulungu nanunso muli ndi X-ray machine yanu. Aliyense yake. Zikachititsa manyazi kukaona kuti special X-ray machine ya wa mitundu amene mudalitukwana kwa nthawi yayitali, mzanu akulandira Yesu ndi kufufutitsa kupangisa diriti kuti iyambira nsoni. Amalola bola mukachite deposit mwazi wa Yesu. Inu mahule amalola kufufutitsa bola mukapange deposit mwazi wa Yesu. Anzanga amene munaba kwa nthawi yayitali amalola bola mukapange deposit mwazi wa Yesu. Amavomera ufufuta zimenezi bola mukatenge mwazi wa Yesu Khristu kunena kulapa kochokera pansi pa mtima ni ufufutitsa. Amalola zigawenga tamverani, amalola ufufutitsa. Ineyo nimalize audio ndi kunena kuti taona ni ine m'bale wanu ndidafufutitsa, ndinali ndi zithunzi zakuti zitaoneka pano chakuguwa la nsembe la Aziteki. Inu nonse uwerama tidanyamula munthu ulendo ukapereka nsembe, koma amalola ufufuta tikutsika ndi mapiko achomba nkhanga cha mdierekezi, black wing ya mdierekezi, kutsikira ku Amazon forest kukachita dilu kapena kukachita training ukombula mafia. Okondedwa, analola Yehova ufufuta appear and disappear. Amalola ufufuta adafufuta ndikuchita one kotero kuti ndikuchita mosamala chifukwa ndikudziwa kuti special X-ray machine yachita uyambira ndiye ndisayirekedwe. Yayi kunali bwino akanakwanitsa kuitseka kukhala nawo mpata umene usapezeka.
anzanga sadakhale ndi mwayi ofufutitsa. Machini wawo anatseka chisere machini adaweruzidwa. Sali ndi moyo kufika lero aya akalandira chiweruzo chakuyipa kwawo. Adachedwa anzanga amene tidachita nawo zinthu zosakhala bwino sizinatheke ngakhale pang'ono. Okondedwa, ndi nkhani yosausa komanso yochititsa chidwi mukamayimvetsera kuchokera kwa Mulungu amene amadziwa zinsinsi zonsezi, chifukwa iyeyo ndi oweruza olungama. Akunena kuti amitundu Yehova adzakhala komweko kuchigwa cha Yehosafati. Chiweruzo aweruza chifukwa kuti special chisere machini imeneyi kolingana ndi vesi kuti akaweruza nkhala amitundu ndekuti ndikuchiona kuti chiweruzocho nkanthu kapaderadera kamene ngakhale usiku uno kali kumabala kakuunika mmene mukuvina pala chomode special chisere machini ikuunika kumeneko mmene mukutsika special chisere machini ikuunika mmene munyamuka pano kamuyendera kuti muli chero special chisere machini ikuunika. Koma anzanu amene tidauluka tidafufutitsa, amene tidapita m'mabala tidafufutitsa, amene tidagwira wanthu nkwachita chipongwe tidafufutitsa, amene tinadya wanthu tidafufutitsa, amene tidachita zoyipa zosiyanasiyana tidafufutitsa, zisembwere zokwerera ndege kupita ku mayiko akunja tidafufutitsa, chifukwa ndi mwazi wa Yesu wokhawo umene umatheka kuchita rewind kamachini kameneka. M'bale wanga, litakhala kuti lero ndi tsiku lako losiriza, ndi chiti chimene ungafune kuti chisakaoneke? Mwayi ndi umenewo, mbwere kwa Yesu, chifukwa tsiku lomaliza lili ndi inu. Tsiku losiriza likubwera limene palibe munthu amene adzachita makani pa nkhani imeneyi. Okondedwa, iyi ndinali kuwerenga ndi vesi yake ya namba 12 ya buku limeneli la Yoweli. Tamvera chimene chikupezeka m'buku lomweli mvesi lake la namba 13 akuti longanizenga pakuti zinthu zace zacha, idzani pondani chodzaza choponderamo mpesa chozunguliramo chisefuka, pakuti zoyipa zawo nzazikulu. Unyinji mchigwa chosiriza mulandu, pakuti layandikira tsiku la Yehova mchigwa chosirizira milandu. Verse number 14, unyinji mchigwa chosiriza milandu, pakuti layandikira tsiku la chiweruzo mchigwa chosirizira mulandu. Nkhani yosausa m'bale wanga, nkhani yosausa ndi chigwa chosirizira mulandu. Kotero kuti kuchoka kuja tayenda tili mchigwa chomalizira mulandu, chimene munthu nafunika aganize kawiri katatu kama kugwira chimo. Ngati mudakachimwabe mudakazembabe kuti mpingo sukuonani, mukuchitabe ukaswiri osiyanasiyana, koma tamumvereni zimene akunena Yoweli akuti chinocho ndi chigwa chosirizira mulandu, nayenso akuchiona chiweruzo chigwachi. Akuti koma nachigwata pondachi tiusiriza ni kukwangula dongosolo kutsopano tikupita kosiriza. Chigwa chino ndicho mmalizira milandu. Chigwa cha dziko lapansi m'bale wanga ndicho mmalizira milandu. Usiku umene ukugona uno ndi umene ukadathana ni milandu. Usaulekerere mpata umenewu, usalekerere mchigwa chino, usalekerere. Ayi, nthawi ino niyothesa chibwenzi yotuluka umikala, nthawi ija ndino mchigwa ichi nchosirizira milandu. Kayikumbukiratu nthawi chigwa ichi mukudutsa mupitirirachi nchimene mukadakonzetsa. Mudzakonzetsa kuti muli pabedi, sirinji ili kuno, diripi ili kudzanja. Kodi chigwa ichi muli nachochi nchomalizira milandu ichi chigwa mukwera mgalimoto ichi kumasangalala mmagalimoto odula mutenga asungwana na azimayi babeni. Chigwa ichi museweresa nichomalizira mulandu. Chigwa chomalizira mulandu nchimenechi. Chigwa ichi tupangana chomasewera ukondedwa, utumiza mameseji a mitundu, mafoni odula kugulirana. Nthawi iyi ndi mwigwa mchigwa ichi, koma nchomalizira milandu chimene sitikadatanganidwa nzimenezo. Chigwa ichi
pamene tikuyenda zikukoma, koma tikukumbutse kuti uli mchigwa chosiriza chimene ukadakonzeratu milandu yako. Kupitirira yapa mupita kudzenje mudzafunafuna chigwa ichi. Chigwachi chili mpothera, chitherapo posachedwa tumaliza chigwa ichi. Kodi mukutuluka mchigwamo bambo? Musadakonze milandu, ukutuluka kodi usungwana mchigwamo usadamalize mulandu. Yoweri akuti chigwa ichi nchosirizira milandu. Chosirizira milandu chigwa ichi, pakuti layandikira tsiku la Yehova, tsiku lomaliza milandu mchigwa. Likuyandikira tsiku sukadafunika kupitirira, niwaona wanthu akudutsa opanda mantha kuti tikupita kokaweruzidwa. Ayiwala wanthu angonyamula zinthu zimene sizikadawathandiza. Posachedwa timaliza dongosolo la nthawi ya pansi pano, tikumaliza chigwa chimenechi. Ni bwino ukadatembenuka mtima. Tamvera chimene buku la Yoweli likunena, likuti tsikulo layandikira, lili pafupi, around the corner. Jesus is coming. Tafika kumapeto komaliza dongosolo limene. Ni chigwa koma chosirizira mulandu, chigwa chomaliza chimene palibe munthu amene adzachipitirira. Chigwa ichi kodi mukusewera pa chigwa chimenechi okondedwa? Musinthalero malaya mmawa wena nkuya wena, dziko dzoona likukuma. Koma ndimati ndikukumbutse kuti chigwa upitirirachi ndi chimene ukadakonzera tumulandu, chifukwa kumene ukupita ukamalizirako Baibulo likuti akafa chiweruzo. Kotero kuti kachigwa kakausiku uno mene tikuona kuti kucha mawa ni chigwa chomalizira milandu. Chigwa chimenechi wambiri mmene tachiwamba chigwa cha Oktoba, nkutheka kuti sitingakocheze Novemba, nkutheka kuti sitingafike usiku wa pa Disemba, chifukwa chigwa ichi nchomaliza, chigwa cha milandu, chigwa chokonza nkhani, chigwa choti liyanjane chino lichoserane mangawa. Chigwa chake nchimenechi. Chigwa ichi nchokhululukirana, chobweza nthaka imene lidatenga yaweni. Chigwa chomasula azukulu amene tidawamanga kuti asazakwatiwe. Chigwa chomaliza ichi. Mulibe chifundo kodi kuti anzanu amalize chigwa chimenechi ali kudwala? Chitireni chifundo nawonso akufuna akadamaliza chigwa chakusangalala. Dankhalira kalekale nzako kumuloza chotupa chochokera kwa iwe. Kodi sungamkhululukire chifukwa akudusa chigwa chomaliza? Chigwachi nchomalizira milandu. Nkadapempha kuti chisadamalizike chigwa chimenechi, tipite kwa Yesu. Ndiyangati madzulo ano mkati mwa maaudio atatu onsewa amene ndikufotokoza chiweruzo, amene munganene kuti zoona abusa, ine ndikumaliza chigwachi koma sindili bwino. Ndachidziwa kuti nchigwa chomalizira mulandu wanga. Ndikufuna ndikonzetse special x-ray machine yanga ya jambula za chabe. Taona ni masinapu awa, nufuna ung'ambitsa masinapu ung'ambe. Iyi najambulitsira ubwandiro, iyi najambulitsira ujezi mtemba, iyi najambulitsira ujisalire state house. Nifuna ning'ambe masinapu amenewa. Iki najambulitsira ujagu kuli sing'anga. Taona yapa nujambulitsa nuuluka, nufuna ung'ambitsa. Ning'ambitse ine. Ning'ambitse zimene ndachita useli, zimene x-ray idajambula. Taonani pamene ni milandu ine nifuna kukonzesa. Ngati mulipo kumene mukundimva, kulikonse ukayang'ana mmene wajambulitsira, zithunzi zikupita kwa oweruza omaliza. Chifukwa Daniel 7:10 watiuza kuti pampando padzakhala oweruza ndipo mabuku adzatsegulidwa. Ndiye kuti zithunzi zonse zikaoneka, kamera yonse ikaoneka, maaudio onse akaoneka. Chifukwa chani? Machiniwa amajambula zooneka ndi zosaoneka. Kotero kuti zigololo zakuseli zikaonekanso, zimene zidachitika mu mzimu zikaoneka, zochitika mthupi machiniwa akanena. Chifukwa mwini wake wa machini amenewa ndi mkulukulu wakumwambamwamba, amene ali ndi special x-ray machine. Kotero kuti iwe lero uli ndi mwayi wokonzetsa zimene zichifukwa mchigwa tikudusachi ni chigwa chomaliza. Bwerani kwa Yesu madzulo ano, mukalandire iyeyo. Bwerani kwa Yesu mmawa uno,
mumulandire Yesu Khristu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu amene azakuthandizani ndi kukusamalirani. Mmene taonera malemba zikuonetsa kuti tili kumapeto a nthawi, tikudusa ndi mchigwa chomalizira milandu. Chifukwa chake ndikupempha kuitana kwa Mulungu kumveke mkhutu mwanu, musazengereze chifukwa mwina chigwa chanu ndi okotobala uno, mwina chigwa chanu ndi mwezi uno, mwina chigwa chanu chomaliza nchimene simudzawolokanso kuzafika kumene mukuganizira. Pamenepo tibwere kwa Yesu kuti tikafutitse tidakali ndi moyo. Muchite mwayi ngati umene tidakhala nawo ife, chifukwa anzanu adachita tsoka. In seconds adachitidwa destroy. Sankaona kuti akupita kuti ali kuyang'ana tsogolo, maganizo wawo akuyang'ana kutauni ina yake. Pakona ija idakumana ndi nzake, athera pamenepotu sadabwererekonso. Anathera pompo sanabwererekonso. Adayiwala kuti nthawi iliyonse tikamayenda timayenda mchigwa chosiriza cha chiweruzo. Mwina mmene wena agona tsiku la chiweruzo chawo ndi lero sadzukanso. Mawa kudzicha akutchedwa ndi kuti adali ndani. Afunsa afumu anali ndani, amafunsa madokotala anali ndani. Samafunsa kuti ndani uyu, koma limasintha dzina anali ndani. Amachita kufunsa anali ndani. Lero nkhoza kufunsa ndani iwe, uniyankha ndine manyazi. Ine ndani iwe, uniyankha ndine magi, ndine mere. Undiyankha ndine malere. Unena mmene unganenere, ine ndine wakuti, ndine twaibu, ndine ndani mmene unganenere. Uchula mayina amene ukuwadziwa. Koma tsiku limenelo azachita kufunsani munthu uli anali ndani. Amafunsa nkhala akukudziwa mchipatalamo kuti akufawa na apuleya mpira waja. Koma amafunsa abe kufunsa odikirira anali ndani. Lisadafike tsiku lodzakufunsani kuti adali ndani. Okondedwa, tikudusa mchigwa chimene tikhoza kubwera kwa Mulungu ndikufutitsa zimene special x-ray machini ya jambula wopa tsiku likafika kakatseka. Aheberi yakuti wayikika wa munthu kufa kamodzi ndipo akadzamwalira chiweruzo. Lisadafika tsiku limene la 9:27 Aheberi kuti mukafe nkuweruzidwa kuti katsekeka ka special x-ray machini mudzakhala mutayima pati, muli pati. Pano pali Mulungu amene adakhululukira ife, amene tidakonzesa nzanu kote kuti recording machine ikuchita recording zabwino, ikuchita recording khalidwe lina. Tikuyesesa kuchotsa zoyipa, kuchenda mwambuye, kuyenda ndambuye, kukhala ndambuye, kuganiza ndambuye, kuti nkutheka kuti mwina pena pake sipali bwino, kuvivwimika mwazi, kukonza machiniwa akademiya, kuti akamatatsegula azizangoona rekodi zabwino, zithunzi azizangoti jambula kete. Atadiya siku loko anasunga mpaka nakuzadiyanso siku lakuti. Sabata adayisunga yonchi, chilungamo adayenda yonchi, chali chadachiyendetsa yonchi, mapemphero adawayendetsa yonchi. Kakuoneka bwino konseko lisadafika tsiku limenelo kuti simungabwere kwa Mulungu kuti tipemphere nanu limodzi. Titemike manja titagwada kupita kwa Mulungu, titamaliza kumvera uthengawo kuti Mulungu atikonze. Ndipemphere nanu. Ambuye Mulungu okhala kumwamba, taonani abale ndi alongo amene akweza manja kugwada pansi kudzipereka kwa inu. Akudziwa kuti akuyenda mchigwa chosausa chomaliza cha Yehosafati, chimene mukusonkhanitsa mitundu kuti muwaweruze. Akuzindikira kuti chiweruzo chanu ngakhale kunja chimapezeka. Machini wanu amajambula mitundu ngakhala amene sala mitundu. Yehova pamene akuyenda mchigwa chosiriza ichi chokonzera milandu, akubwera pamaso panu kuti inde munali ngakhale mawa lotuluka mchigwachi kapena usiku uno. Mbiri yanga njotani, machini ajambula zotani, kuti tamva kuti inu Yehova muli ndi special x-ray machine. Ndikuti munandiona nditi kuchisembwere, ndikuti mudandiona nditi wotamba, mujani manama munandiona, mene nimasinthanitsa munandiona, mene ni manama kuti ndaliko kacheza koma ntapita kulumu
munandiona. Kulikonse kumene ine ndidachita chinthu koma choganiza kuti palibe waona eti machina anali ataona, ndagwadatu pano. Yehova mundichitire chifundo. Mwazi wa mtengo wace wapatali uja adakhesa mwana wanu undigwere uchite rewind rekodi yachabe kuti kuchokera pamenepo muyambe kundikumbanso kawiri ndi kundikonzanso kawiri ndikupanganso tepi ya mtundu wina imene ikandifikitsa pa tsiku la chiweruzo mkamakaonetsa wopanda banga ndi wopanda manyazi kuti ndikafika ku paradizo. Mwa ichi ndakonza chisankho chobwera kwa inu mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu. Mundikhululukire. Yehova mwachitire chifundo anthu, mwamvere, muchite nawo monga mwakuchuluka kwa nsoni zanu, popeza kulibe wina ku dziko lapansi ndinu amene mumakhululukira. Machini wanu taona akuyang'ana kuweruza ngakhale muzipembedzo. Mutichitire chifundo Yehova, pakuti tinaganiza kuti chalichi chathu nchimene chikutiunika, abusa wathu ndamene akutiunika, atsogoleri wathu ndamene akutiunika, koma muphunziro la lero la chiweruzo tazindikira kuti otiyang'ana ndi kutiweruza sabusa, si mabuku, si zinthu zimene tili nazo, sizolembera ayi, koma muli ndi special x-ray machine imene imaona mzimu ngakhale thupi, ndipo rekodi yonse imasungidwa mkabokosi kotchedwa chiweruzo. Mmenemu ndati ndikonzetse, mundichitire chifundo. Yehova mvereni akapolo wanu na zakazi wanu, muchitire chifundo monga mudachitira ine, mwachitirenso iwowa. Ambuye Mulungu, pangani delete mbiri zawo zolakwika. Penawo ali ndi rekodi yachabe, akhala akaona vana chikumbumtima chimakumbukira azibambo aja amene adakhala nawo aja inakawana, koma akutiyeseretsa kwa munthu wina. Mukukute Yehova, mufufute chikumbumtima chimenecho, mwapase chikumbumtima changwiro. Penawo akayang'ana chuma chimene ali nacho akukumbukira chija chidachitika tsiku lija kuseli ali wokha kuntchito, akukumbukira mapezedwe a chinthu chimenechi. Mwachitire chifundo. Wena akamuyang'ana mamuna akukumbukira chipezedwe chake, ena akayang'ana ndalama akukumbukira imene adazipezera. Yehova mwachitire chifundo, mwachitire chifundo Yehova. Njinga iyi akudziwa adayipeza bwanji, mundawo akudziwa mmene adawupezera. Yehova mwachitire chifundo, okhululuka ndinu, wa chifundo chosatha ndinu. Madzulo ano tikupereka zonsezi mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu tapemphera lero komanso ku nthawi zosatha, kwa Tate okhala ku nthawi zosathayo, pamodzi ndi ulemerero ndi mphamvu zikhale kwa inu madzulo ano. Amen.